Ey kıymetli müminler! Eyüp hakkındaki kıssayı iyi dinleyin. Bismillahirrahmanirrahim. Uğuz ülkesinde Eyüp adında bir adam yaşardı. Kusursuz, doğru bir adamdı. Allah'tan korkar, kötülükten kaçınırdı. 7 oğlu, 3 kızı vardı. 7.000 koyuna, 3.000 deveye, 500 çift öküze, 500 çift eşeğe ve pek çok köleye sahipti. Doğudaki insanların en zengini oydu. Oğulları sırayla evlerinde şölen verir. Birlikte yiyip içmek için 3 kız kardeşlerini de çağırırlardı. Bu şölen dönemi bitince Eyüp onları çağırtıp kutsardı. Sabah erkenden kalkar, çocuklarım günah işlemiş, içlerinden Allah'a sövmüş olabilirler diyerek her biri için yakmalık sunu sunardı. Eyüp hep böyle yapardı. Bir gün veli kullar Rabbin huzuruna çıkmak için geldiklerinde şeytan da onlarla geldi. Allah şeytana, "Nereden geliyorsun?" dedi. Şeytan, "Dünyada gezip dolaşmaktan" diye yanıtladı. Rab, "Kulum Eyüp'e bakıp da düşündün mü?" dedi. Çünkü dünyada onun gibisi yoktur. Kusursuz, doğru bir adamdır. Allah'tan korkar, kötülükten kaçınır. Şeytan, "Eyüp Allah'tan boşuna mı korkuyor?" diye yanıtladı. Onu, ev halkını, sahip olduğu her şeyi sen çitle çevirip korumadın mı? Elleriyle yaptığı her şeyi bereketli kıldın. Sürüleri bütün ülkeye yayıldı. Ama elini uzatır da sahip olduğu her şeyi yok edersen yüzüne karşı sövecektir. Rab şeytana, "Peki" dedi, "sahip olduğu her şeyi senin eline bırakıyorum. Yalnız kendisine dokunma." Böylece şeytan Rabbin huzurundan ayrıldı. Bir gün Eyüp'ün oğullarıyla kızları ağabeylerinin evinde yemek yiyip şarap içerken bir ulak geldi. Eyüp'e şöyle dedi: "Öküzler çift sürüyor, eşekler onların yanında otluyordu. Sabahlılar baskın yaptı, hepsini alıp götürdü. Uşakları kılıçtan geçirdiler. Yalnız ben kaçıp kurtuldum sana durumu bildirmek için." O daha sözünü bitirmeden başka bir ulak gelip "Allah ateş yağdırdı" dedi. Koyunlarla uşakları yakıp küle çevirdi. "Yalnız ben kaçıp kurtuldum durumu sana bildirmek için." O daha sözünü bitirmeden başka bir ulak geldi. "Kildaniler 3 bölük halinde develere saldırdı" dedi. "Hepsini alıp götürdüler. Uşakları kılıçtan geçirdiler. Yalnızca ben kurtuldum durumu sana bildirmek için." O daha sözünü bitirmeden başka bir ulak gelip oğullarınla kızların ağabeylerinin evinde yemek yiyip şarap içerken ansızın çölden şiddetli bir rüzgar esti dedi. Evin 4 köşesine çarptı. Ev gençlerin üzerine yıkıldı. Hepsi öldü. Yalnız ben kurtuldum durumu sana bildirmek için. Bunun üzerine Eyüp kalktı. Kaftanını yırtıp saçını sakalını kesti. Secdeye kapanıp ibadet etti. Dedi ki, "Bu dünyaya çıplak geldim, çıplak gideceğim. Rab verdi, Rab aldı. Allah'ın adına övgüler olsun." Bütün bu olaylara karşın Eyüp günah işlemedi ve Allah'ı suçlamadı. Şeytan, Eyüp'ün bedeninde tepeden tırnağa kötü çıbanlar çıkardı. Karısı, "Hala doğruluğunu sürdürüyor musun?" dedi. "Allah'a söv de öl bari." Eyüp, "Aptal kadınlar gibi konuşuyorsun" diye karşılık verdi. "Nasıl olur? Allah'tan gelen iyiliği kabul edelim de kötülüğü kabul etmeyelim mi?" Bütün bu olaylara karşın Eyüp'ün ağzından günah sayılabilecek bir söz çıkmadı. Biz onu sabırlı bulduk. Ne güzel kuldu o. Bize yönelen, yakaran biriydi o. Allah
Eyüp'ü eski gönencine kavuşturup önceki varlığının 2 katını verdi. Eyüp'ün sonunu başından bereketli kıldı. 14.000 koyuna, 6.000 deveye, 1000 çift öküze, 1000 eşeğe sahip oldu. 7 oğlu, 3 kızı oldu. Ülkenin hiçbir yerinde Eyüp'ün kızları kadar güzel kızlar yoktu. Bundan sonra Eyüp 140 yıl daha yaşadı. Oğullarını, 4 göbek torunlarını gördü. Kocayıp yaşama doyarak öldü.